Daou zo ganin met egile 'vez ket gwelet. Egile zo aezet da drañsportiñ ivez hemañ. Kempenn oc'h eo. D'an diaoul on bet o welet Julien e-barzh Kawan amañ tremen an noz eus Bomineb. Hag oan ket re holl ya, e-barzh ma jeu. Goude 'mamp graet o c'has mat da goût evet o chopined, pe daou pe dri pe 'meus ket soñj. Pa on aet gêr ma vez un tamm problem. Ha graet 'vez ganeomp ya evit tap anezhe. Ma ya ma gwreg 'oar ket ganin. Mat e oa c'hoant gousket. Ha pa on aet ez lakaet 'ba an toull 'oan ket kado. Met mod ebet, mod ebet, goût lakaet ma biz da zekoneañ, n'eo ket. Met e fin oa gwreg ma oa divunet eo. Ale kozh teuk me peus ket bet cheñch tu din ar hin c'hei 'barzh du-hont. Neuze ma gall a lak an alc'hwez 'barzh toull noz. Mat eo ya. Bon ben ma c'hant gant un all dec'h. Ya prontet ma deiz 'ba ya 'ba ar gêr gwechall 'meus ket soñj just penaos oa. Ha 'ba ya 'ba Spundet amañ oa Soaz ha Jean-Marie tec'h un tamm menez bihan hein, ha on toull bugale on toull mat oa. Soaz oa o labourerez ha din met Jean-Marie oa ket, eñ oa o fenner. O pochig ebet on amprevan e gêr 'vije graet deus se gwechall. Hennezh aet bep sul Noël, bep yaou 'm eus aon da Lannuon c'hoazh n'on ket plev c'hoazh o merc'hed all war ar vro. I vag o voulouz gantañ chik 'vije din o chupenn o pezh chadenn vont d'ar gantañ paotr-kaezh. Hag Soaz 'na labour d'ober kwa, 'oa ko o Ya lâran bon vugale oa e kare mont alies 'benn 'vije ya 'vije war e balon leun Yvonne c'hoazh 'vije un den a-wechoù. Ya komplike jeu kwa. Ha an devezh oa ya mont grad ya Jean-Marie Gerd ba de voir de Jean-Luan mat donc ya a oa brag an nev gante. Ha an deiz soaz 'meus 'ta oa vach un tamm. Kad d'habitude pa ya n'on gare ger, soaz 'vije c'hoazh ya Jean-Marie 'vije c'hoazh un divachiez gantañ n'on gaou da lakaat anezho war an tu mat. Se zo kaoz oa lez an ti ivez. Ha me an deiz oa zodet ha o brav nevez gant ar fenian n'eo ket paotr ya daoust hag-eñ pren hini Gant ar fenian me ar holl ha me 'meus ket aes da gaout hini ebet mennoz brav ebet ganin ya deglaso hag hemañ an omber met gaout nevez Da ya, me da egile oa eus, da ya eus, me oa war e parrez Novern oa ya kadorioù an iliz, e oa e pank an ostilirioù ha sell bisiklett, fenien. Et do Jean-Marie n'a ket diaes me ça c'est tout pa oe ba ya ba gweliet nak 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 gall do wel d'habitude quoi. Ha na soñj em eus tra ma benn c'hoazh me a dont da e ket bourgañ. Aze oa un 'ba bourgañ hag hennezh 'vije graet lomig ar c'hemener Ya, hennezh zo ruilh ma kez ya, gwechall 'vije sañset war ar bourk tout. Ha he vije aze war an daol a vije ruilh em boa pliket n'on ket aze bost met n'on ket penaos a vije. Hag an bizhier hir, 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 aes, aes eo da lakaat neudenn 'ba ya 'ba an noad eo. Un tamm en bihan a oa berr an tu dont o intual. Ka se 'vije ket gouviet wech 'vije azeet met pa vije bale e vije gouviet. Neuze un tamm bihan e gost un tamm. Ha he vije kanet war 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 an daolenn. Met n'on ket katagonez Hag vije salad me c'hell lommig ar c'hemener, me roit aer diwar ma rer. Ha gant ma medruban, me vuzuro, me vuzuro der bekeler poan. Ha gant ma zamm, gant ma zammo e boutonoù, me stouvo der tout o toulloù. Ya, hevij kan aze bemdez, moa. Pa ra un maket a gane muioc'h. Se ya Jean-Marie oen na Jean ret mont lakaet o brag anezho da soaz. Se oa non grad wel. Dañ lâre ya plomig ne n'eo ket aezet a vagoù. Hag eo me deuet on da lakaat o un da soaz pur vachet eo me lâret din ya deglasoù ya n'eus ket hini pe ganti. Ha ya peogwir eo Met da c'houlz merc'hed e vije gwisket hir-hirañ e a vije gouiet pa vin dañ. Da un penaos na me 'meus ket gwell soaz n'on ket pegen zo n'on ket penaos penaos 'peus an da n'on ket da brago la brago kwa bon ha unezet din memes tra kwa. A-wechoù ez zo char emañ da emañ machin zo mat kwa. Me ha da ziskouez dit da egile font-treuzek ya priz en ur gambr an tamm bihan hein tak. Ya pegeit priz ha me ha da ziskouez dit para 'm eus reiñ dit. Se c'hoant da ziskouez dec'h. Ha na diskouezet ha na na diskouezet un un mosenn eo. Met na lâret Lomig na lâret Jean-Marie diwall 'ri kwa ka eñ zo serr da Basteau se a ro dit kojoñj da lemm kwa. Hag bremañ ma zigouezh dezhi debriñ tammoù traoù koko pempolle ha traoù ma te chom mui en ur c'hwezh barzh kwa se diwall a ri. O solution all zo ma n'out ket kat da lakaat anezhañ war ar penn se po ket me lakaat anezhañ d'o bon da noz dezhi. Moz aze. Hag vo moaien dit gaozeal dezhi 'ba he skouarn c'hoazh kwa. Mais Jean-Marie rae ket se gant. Nec'hel a Lomig ac'hann da ziskouez dit d'ho model all. Deuet zo ganin un all. Met hemañ e vefe muioc'h da lakaat da sul. Met da sul, Jean-Marie, me 'meus ket ezhomm da sul, me me 'meus ezhomm ober dezhi da noz. Met hemañ zo un chik, ma zo un arm eus da hesenner, ho kont da hesenner din. Mais digor mat eo quoi. Un chik, hein, meus ta, n'eo ket posupl kwa. Ba welfet hennezh gant n'eo ket posupl. Ba. Met hen gae on tamm bihan distumm. Ha neuze na lâret Lomi lâret am am zo un ar komañs da da werzhet e merc'hed un tamm bihan. Hemañ zo un marteze a a c'heffe dezhi oa. Se na tape hemañ dezhi. Ah là, Jean-Marie. Hemañ hemañ c'heffe dezhi marteze oa. Met n'on ket just kwa muzur. Dans l'âge amañ me 'gav din pa oa yaouank e rae à peu près tro zo e c'houva, e ceinture dek ha 30 santimetr. Te 'peus soñj deus se dianañ. Da ya peogwir e raen ma daou dra 20, 20 be du ha 20 a am oa oa ket met dik, se rae dek ha 30 à peu près. Met bremañ Gant un tamm o bugale zo bet ha e chom kovelek un tamm bihan, surtout gant taol-doubl zo bet war ar linea, ar n'eus bet oa. Peus kemenn deuit dont betek amañ hag me 'veuzur 'voe pugel daou metr ugent da da am eus dezho. Se pa oa e gêr na lâret Ya da soaz bon ma out divachet peus ket mont da bourk da wel Lomig Doun hennezh lakaet 'meus ur brag dit. Ha per eo tout se peus ket bet komz un welegailh met ya ro 'meus ya ro 'meus arc'hant eo. Met ya pelec'h 'meus dit ro dit oui arc'hant 'meus roet eo. Bon. Do aet oc'h a soaz da bourk stad enni ha font da bourk c'hoant da gaout brag 'meus ta me. Pa oa bourk evel-just oa ben oa hennezh a oa Lomig kanet ha ya n'on ket hat komz kanet kanet komz. A oa azeet hag eñ ha da gwell e herveuz ya da soñj c'est ça ya. Ya ret eo din mezuriñ ya mezur n'on ket kat mezur dit oa ta se oa ta sa oa ta drev. Ret eo lemel o gwisk pe daou pe dri ka tri pe ver a ganti. Benn ar fin pa oa n'on gra nak mui me hiviz ha. Ha na lâret dezhi dañ sav neuze un tamm met ar piv a oa ket brav evit ganti oa ni a kwa. Me la la elomeg me eo ma daoulagad met piv a hir e vizir n'hez basi em eus ta. Met bon mesure na na kat dek ha pevar-ugent neuze. Se na na bet gwallet un tamm. Bon da neuze 'feus ket me lakaet ur moset din. Ha goude, ya met goude e hir vo ket din deus tal e gaol ha vez ket traoù na c'hoant da c'houde kwa. E oa digoret diwar an tamm pikous. C'est na komañs de de ya vezuriñ da welet bet ket plev à peu près. Ya n'omp lakaet nain d'accord à peu près. Bon, da neuze me a dez ur mosse dit. Hag hag an toull neuze vo get penaos. Ka ya n'eo ket war quoi. Ya n'eo ket war se hini peogwir Jean-Marie ne lâr ne n'houl ket un zerr, ya gwell peus. Ret eo. Oh, d'an peus ket bet orné à peu près là, bon mai eo gwell. Bon, ma peus un tamm tro d'ober an aladri, peus ket met mont Bikeburg, pe beket ar merañ ket komision met me ya n'eus ket arc'hant anezhi. Met da vezañ randon ka ya n'on ket bet voe gwall ha se eo mare Pask neuze. Se oet an tamm tro da vezañ bet non eur amañ da me 'mo graet heñtit à peu près. Se oa oa bet ar poan hag a oa iliz a oa graet oa graet war anezho. Bon, e-se anezhañ mont a rae propr. Hag un toull neuze, penaos zo graet fil ha soaz machin Jean-Marie a 20 santimetr à peu près dit lec'h da da basial dal vo dit lem vo ret din lem anezhañ quoi. Ya met la eñ oa digoret deoc'h hennezh bihan. A-rakat 20 santimetr div meus da penn po lakaet pemp pe c'hwec'h kwa, se zo propr. Ha gantez, peus ket merc'hed an toull à peu près dit ar c'hant lako neudenn war penn. Ar c'hant da basiñ ma dorn ha bep pa basio ma dorn ben ya vo mat kwa. A-grenn ar moused kwa. Ha na pasiñ zorn nav pe dek ouzh benn lakaat muzul mat pur. Lâret eo ma ti Jean-Marie n'eus daouarn bras bras outo. Se dreist-tout ul ledan eo vizit an bihan met zigli eo fentus ha 'meus ket 'n omp ret kont dioutañ. Soñj skaler a zidroll 'ta. Ez am do graet oa. N'on gav a soaz e-giz gant vag an neñv just. Pa oan e gwele ya na kalon evel-just. Jean-Marie oa graet tamm frot dezhi da welet aes dit vag an neñv. Aes eo dezhi ha. Ya ya ma do boe boe ya an amzer memes tra. Ya meus bag ebet bominapl eh. Pa oa da Vasilhezan da n'on ket kat da lakaat ma dorn 'barzh ya Jean-Marie re vihan en toull. Ha fe hini ar c'hemener basier brav ha kapasiet eo n'on ket bet gwech.